Rajen Ingti lapen alangli chor Merina Beypi atum Hanboka Lokhi Mondir along tin bani kerap kepajirdam. Pini Arkoi niphai 27 arni lakha 26 Duarbagori constituency angkangpi Hanboka Lokhi Mondir along Rajen Ingti lapen alangli chor Merina Beypi atum tin bani kerap kepajirdam. Rajen Ingti ke alangli mondir chot kali, kaprek kaprek adhorom atum aphanta kerap kepajirponver abangphu. Lasi ladak Hanboka Lokhi Mondir along sitame keso kachelang pen keme le kerap kepajirpon kali. Lapen kardom kardi atum mate hemphu hemphi atum le nangkehang ta kali, nelitum hem isi ning kachingsam mate neli hem asor mondir vanglo, tin aban akerak thekkangsi neli hem asorsi neliphan nangkapinkhatlo lasi neli ta ning kachingsam ongsi ake-ong kali sitame bani ating nangkachethon pusi pherangke athengno chethandun. Lapen ke lapu hemphi sitame ning ingsampik anlo pusi ningje lapen ke alangli keklem kedam along sitame Arnam ahirjume padonang pusi ahirjume pidun. Pen ke Mondir Committee President Chandro Hanse sitame ning ingsampik anlo pusi pherangke athengno thandun. Nilip pen Lucas Sangma, Inglongkiri Abirta. Kardom. Neli men Rajen Ingti, neli Duarbagori Diring pensi kevang. Pini Bokajan SDO Civil pen final photo electoral rolls aputhak kepangdakpon. Pini Arkoi niphai 27 porphai 12 ra achitim apor lakha 17 Bokajan ST LAC angkang final photo electoral rolls aputhak SDO Civil Additional Deputy Commissioner Anup Kumar Verma, ACS Dimple Kaman, Election Commissioner atum pen mena asai hem along final photo electoral rolls aputhak kepangdakpon. Tangte final photo electoral rolls kepangdakpon alamthe le arjupon-ik sinang. আজি আমাৰ তাৰমানে final draft publication হৈছে, এইটো ECI, election কমিশ্যনৰ ইণ্ডিয়াৰ ইনষ্ট্ৰাকশ্যনৰ থ্ৰুদি এই কামটো কৰা হৈছে। আমাৰ total draft publication কৰাৰ পাছত আমাৰ টোটেল ভোটাৰ্ছৰ সংখ্যা হৈছে 1,57,209। তাৰ ভিতৰতে পুৰুষৰ সংখ্যা হৈছে 79,032 আৰু ফিমেলৰ সংখ্যা হৈছে 78,177। আমাৰ তাৰ আগতে যোনটো ড্ৰাফ্ট ৰোলত আমাৰ যিমানখিনি ভোটাৰ্ছ আছিলে, টোটেল ভোটাৰ্ছ আছিলে 1,55,812 আছিলে। আমাৰ তাৰ পাছতে এতিয়া যোনটো আমি আজি যোনটো final draft publication কৰিছোঁ, তাতে আমাৰ সংখ্যাটো হৈছে 1,57,209। তাৰমানে আমাৰ নাম্বাৰটো বাঢ়িছে, সংখ্যাটো বাঢ়িছে, 1,625 বাঢ়িছে। তাৰ ভিতৰৰ মেলৰ সংখ্যাটো বাঢ়িছে, মেলৰ সংখ্যাটো হ'ব আপোনাৰ যোনটো আমাৰ যিমানখিনি বাঢ়িছে, তাৰ ভিতৰৰ কথাটো কৈছোঁ মই। টোটেল বাঢ়িছে আমাৰ 1,625, তাৰ ভিতৰত মেলৰ 735 আৰু ফিমেলৰ 890। আৰু আমাৰ যিমানখিনি য়াং ভোটাৰ্ছ আছে, 18 টু 19 ইয়াৰ্ছ, তেওঁলোকৰ সংখ্যাটো বাঢ়িছে 694 নাম্বাৰ্ছ। এই বাঢ়াৰ পাছত যিমানখিনি আমাৰ হ'ল, যোনটো ড্ৰাফ্ট ৰোল আছিলে 1,55,812 আছিলে, তাৰ ভিতৰত আজি যেতিয়া আমি পাব্লিছ কৰিলোঁ, পাব্লিছ কৰাৰ পাছত আমি দেখিলোঁ আমাৰ সংখ্যাটো বাঢ়িছে, টোটেল ভোটাৰ্ছৰ সংখ্যা 1,57,209। তাৰ ভিতৰৰ মেলৰ সংখ্যাটো হৈছে 79,032 আৰু ফিমেলৰ সংখ্যাটো হৈছে 78,177। এই সংখ্যাটো বাঢ়িছে। আৰু আমাৰ election commission of India যিমানবোৰ ভোটাৰ্ছ আছে, কোনো ধৰণৰ যদি হেল্প লাগে, যিকোনো ধৰণৰ হেল্প যদি লাগে, তেতিয়াহ'লে এটা ৱেব পৰ্টেল দিছে। সেই ৱেব পৰ্টেলটো হৈছে www.voters.eci.gov.in। সেই পৰ্টেলত গৈ পেলাই এনি ভোটাৰ্ছ, যিকোনো নাগৰিকে তাতে তেওঁলোকৰ যিমানখিনি ৰিকুৱাৰমেণ্ট আছে তাতে এপ্লাই কৰিব পাৰে। সিমানখিনি আছিল। Viar varpung aji pathu aklam along sitame Riso Chingthon Rat Terang atum pen ingdeng hini Saraswati Puja lunkan amalin kibipon. Pini labangso lunkan amalin along alohi aman pen kachetongdun Mahamaya VDC member Rajen Ingti lapen Karbi Rong Asar Amei along kongchunbang akehai Robinson Rongpi lapen hadak Rong Asar Mensing Terang lapen Pung Aji LP School along thanbang Losing Teron atum chetongdunsi labangso lunkan amalin along ardi pidun. Lapen pini labangso lunkan amalin along nelitum pherangke atum pen kahumri dam ahut labangso lunkan amalin along kepatir pipon atum Lenson Timung lapen Pinpo Bey atum pen nangpachinidun ke pining pen ningkan hini lo labangso alunkan along thang kebeng kephan sitame ave lapen ingsamjin pen pachun ponlonglo pusi nelitum pherangke atum aphan nangpachinidun. Phuloni pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. Kachurolo, lapen ke nelitum la non nelitum along cherap bang bang itum aphan mata churolo, lapen ke non nelitum VDC member aphan ta churolo, lapen ke nelitum ke labangso program kedei ke nelitum mane Saraswati Puja mane lake nelitum moto ke Riso Chingthon asong pensi nelitum patir piponlo. Lapen ke nelitum asong pen lo sade nelitum puja pi deke Saraswati Puja. Lalu lapen ke amuto ke rong pasithon ora. Nelitum mane nelitum tum mati. Paksa det tapi charli tum tum lasi. Laso program dei mo mane asap so det tapi pasithon ora. Lapen ke rong pathai ora, pare ora. Wala di. La, nelitum Riso Chingthon ora. Sini lo, mane kadokave aphan ta. Mane tuan forte inti, mane ni mani, semana sini lo. Mane lagu se, he sini dati mane, sini dati, sini lo. Nanglitum media person atum kan. Pini ave nelitum labangso program along Sri Sri Saraswati Puja labangso katalon along nelitum aphan mate neliphan Mahamaya VDC member aphan neliphan nanghanglo, neli chorolo alanglitum katerpi pon alanglitum dak Pung Aji LP School alangli Longsing Teron sar akehai alangli nelitum aphan nanghang pen pini ave ladak kachetongdun long apot nelitum kadokave rat pen tame isi kenangsot alamthe chepari ponlonglo pini ave. Athe je laso program kedeng pon abangke kedamtang aningkan pusitame ave sitame alangli Teron sar alangli laso bangso LP School along nangthan pen lason thakthak mane chethan chepari ponji pu program deng pon pen ilitum chethan chepari ponlonglo je osomar koson